Manicamagushe mzi ontsundu, manicamagushe bantwana bomgquba, manicamagushe nje kunonke. Uyabulisa uGaba, uyabulisa Nkanyamba yesizwe sama-Afrika, uyabulisa uZulu liyamkhusela, unkwenkwezi ziyamkhanyisela, undalo iyamamela. Ndiyanibulisa bantwana bomgquba xa ninonke, ndiyanibulisa nonke. Namhlanje incoko endiza nayo ithande ukuba nzulu. Incoko endiza nayo ithande nje ukuba nzulu. Ubona kanjani umzwakowenu xa sewuhlaselwe lichanti? Ubona kanjani ichanti xa selikhona na kowenu? Ziimpendulo endizawuza nazo ezo namhlanje. Ndikubalisele nobungozi bechanti. Iyintoni lona ichanti bawuGaba? Ngoba abantu abanintsi bayabhideka xa kuthethwa ngechanti. Kambe abanye bacinga bafama zizinto ezithile ezingadibenanga mhlawumbi nechanti. Ichanti eli lifika njani ekhaya? Uthi uncedo ligxothwa njani? Yeminye imibuzo emele ndiyiphendule le uba ichanti eli likhutshwa kanjani, likhutshwa ngubani na? Kuba ichanti alikhutshwa nangubani na. Abanye ke abantu bomoya baye bagxothe bathi hayi, likhona ichanti kowenu kodwa nokwazi into yoba mna ndiyolikhupha. Khangela umntu ozayokukhuphela ichanti. Uzamfumana phi umntu ozawukwazi ukujongana nechanti? Uzamchola phi umntu ozojongana nechanti? Ndiyacamagusha abantwana bomgquba. Namhlanje ndizawuncokola ngechanti, ngobungozi bechanti, nokuba ulibona kanjani na ichanti xa ngabe likowenu. Manicamagushe. Okokuqala, umzi ohlaselwa lichanti ubona ngokuchitheka. Umzi ohlaselwa lichanti ukubona ngokuphalala. Umzi ohlaselwa lichanti uyachitheka uphele tu. Ukuphela komzi ke ohlaselwa lichanti uqala kwimfuyo, kuphele imfuyo. Ndithetha ngenkomo, ndithetha ngeegusha, ndithetha ngeebhokhwe, ndithetha nazo neenkukhu ezi zembala. Ngumzi lowo ohlaselwa lichanti. Aligqibeli nje emfuyweni kuphela ichanti, lingena nasebantwini abakhoyo ekhaya. Indlela elithi lingene ngayo ebantwini ke ichanti, lingena ngesifo sokuxhuzula. Ubone kuxhuzula umntu omdala ekhaya, ubone kuxhuzula abantwana ekhaya. Elo khaya elo lihlaselwe lichanti. Ulibone ichanti xa ngabe selifikile kulo mzi, umzi wakhona uthandwa yingozi. Abantu balo mzi bahamba ngokwengozi okanye basweleka ngokwengozi. Bayadutyulwa, baba kwiingozi zemoto, bayahlatywa, abanye kambe bayazixhoma. Umzi lowo uhlaselwe lichanti. Ulibona kanjalo ke ichanti xa selifikile kowenu. Ligqugqisa kwanto ephefumlayo, lithanda into enegazi phakathi. Yinto leyo ke eyenziwa lichanti xa lifikileyo kowenu. Yintoni ichanti bawuGaba, futhi yinto efika njani ekhaya? Ichanti yinyoka eyayisetyenziswa ngutamkhulu wakho okanye ngutatakho okanye ngumama wakho for ubutyebi. Yinyoka ethi wawusweleka mhlambi lowo wayenayo ekhaya, ibe ngudinga sithebeni, iqale ijikele nina abantu abakhoyo ekhaya. Sisithwalo ichanti, sisithwalo somntu wayekhona ekhaya okanye kwifemeli leyo yasemathileni. Sisithwalo esasikhona kutata othile okanye kumama othile waselalini yakho owaswelekayo, wathi emveni uba eswelekile
zabhanga zonke izinto kwabo okanye zaphela zonke izinto kowabo, laqala ichanti lakhangela imizi enemfuyo ekhoyo ebulalini okanye endaweni, lifike kuloo mzi ongathi ufumile, lifike lingene khona lihlale, libe seligqugqisa kwanto ekhoyo okanye litshabalalisa kwanto ekhoyo. Bubungozi bechanti obo, liyindlela eliza ngayo kwa ichanti leyo enditshoyo. Ichanti ayonto nje ivele esithubeni, yinyoka kazibanibani. Ichanti likhe laba kwicontrol yomntu othile, ichanti likhe laba sesandleni somntu othile, efemelini okanye kumphakathi ohlala kuwo. Ubungozi balo ke bobo ndibushiloyo into yoba lutshabalalisa kwanto ekhoyo ekhayeni ichanti, liyamosha emzini ichanti. Uthe ke ubhulincedo ba uGaba ligxothwa njani ichanti. Funeka ufumane umntu okwazi ukunyanga ngokwamanzi. Anditsho ukuba sithina singoogaba si-good emanzini, baninzi abantu abakwazi ukunyanga ngokwamanzi, baninzi abantu abakwazi ukuthetha phezu kwamanzi, amanzi asebenze. Xa ufuna ukulwa nechanti, dibana nomntu omaziyo into yoba lo uyajongana neento zasemlanjeni, uyajongana nezinto zasemanzini. Funa igqirha okanye umntu womoya ozaziyo izinto zamanzi okanye owazi uba amanzi kudilwa njani nawo, okwaziyo ukuthetha emanzini amanzi asabele, umntu okwazi ukuthetha ulwandle lisabele. Uzothi omnye ba uGaba uthetha ngawe nje apha, ngumntu esinohamba nawe kwenzeka izinto emanzini, ngumntu esinohamba nawe